Саңа үйрәк жылығар кадеттар осқолаларғар олаттыры сүймеддейлер. Окудық 8 класқа кирен бағылақ олаттары түйет күннәқ әдәр байыс осқолатығар сыджалдар. Манна Расулустан оғылар келән қасы төймәк тәйіқ тұрғытуыны ағылар. Место строевым шагом. Марш! Чинчинник үктен әпчімнәқті қамар олаттар жұлыман жұлығылыра бір кадетскі осқолаға үйлені. Білігін әдір бәйес осқолатығар ауандан тақсыр болсын жар. Келнерден сүйбіға кадетскі осқола сәттіс қылағығар кирияға. Тулыға жалдар, шөйтер дәңі. Антайын бір зуот талауыд баларды. Ұлағына отборын рүккі танақ болар дәңі. Республикаға алын байыны жиылға ұғыр үйрақ күнәді 2 тігінші тұлыптан үлегер. Білігін туғанна осқолы иінен қадыцқы кластар мәе қаңласқа итеніне үйе білуге бағылар. Бүтәрбіт ағылар военный специалист кейір әтілдір. Основным ЧС, силовой структура, полиция. Основным ғырықтар армия баралдарында гражданский специалист кеме керелді. Үйлер саған үйрақшылығыр кадатскі үсколаға сүйіс түйерден оға ұғылуға. Келінер сөрін предметтері тағынан байынны прикладной физкультураны сәбленелақ күйістер историяларын үйретелілер. Қаз бірде класс пыппылығына взвод тен аттынар, оның ол взвод қабылдағыны бірде офицер воспитательден прикреплённый болды. Үйерақ интері болбатақ, маңы жиелі нөттің барыты байынны қаваннақ. Икі қазарымы штаб жеті. Олар әрі іті барыты 1902 сылаққа су маңы сөй байынны шас арыларғар тұтылы бұттар. Женгер саған корпустар бірайектері бәлем бар. Ол олықы келері үптен қаршыттан еңнер. Оттон бүгіреніға олаттырға байынны түргіту салғанар, онуыға үрдігі класс қадаттыра ұбай керете сүбелен берілдер. Основы воинский службы өртөбет, стревой, устав, смотр, разборка-сборка автомата Калашникова бұл, білген ағатыр олар, гем Российской Федерации. Түр күнне қытанақ сүймердігенге өй білі күй суық өттінен түргіттілер. Физкультураға, математикаға, нөчетлігір экзамен тұтырдылар, психологический тест олардылар, она ағын. Километр 16 метр. Физкультура тардыным 6-та. Хүйрюгі 2-кес месте олан кәлдім. Прыжок в длину 115. Абышны скола күрдік бұдақ. Хені ғарахан соғыс. Олаттар бұқұрдық бастықы байыны сүрақтінені әріліктік ағалдар. Жы ол түнігі сарсын чолке білден, аны 6 құнымынан сүйбі ол кадыцкі скола 8 қылағын анын арияға. Екатерина Олсова, Дмитрий Сергичев, Сақат Леонид, Чекускай.